Алексей Айгие Раҫҫей тӗнче культуринче паллӑ музыкант пек пӗлеҫҫӗ. Чӑвашсемшӗн вара вӑл чи малтанах чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин ывӑлӗ, пирӗн ентеш. Алексей хӑй ертсе пыракан 433 ансамбльпе Шупашкарта пулнӑ май куракансене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. 49 ҫулти Алексей Айги Мускавра ҫуралнӑ. Паян икӗ ҫӗршывра Раҫҫейре тата Францире пурӑнать пулин те ашшӗн тӑван тӑрӑхне ҫитме те май тупать. Хальхинче вӗсем Шупашкара Чӑваш наци библиотеки чӗннипе килнӗ. Пӗрремӗш кунхине вӗсем «Онегин» спектакльте вылярӗҫ. Унтан хӑйсен тӗрлӗ ҫулти композицийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ансамбльне 1994 ҫулта йӗркеленӗ. Ятне Джон Кейдж пьесипе ҫыхӑнтарнӑ. Ку шӑплӑхран тӑракан хайлав. Алексей Айги тӗнче шайӗнчи паллӑ фильмсен саундтрексен авторӗ. Тишкерӳҫӗсем ӑна академи тата хальхи йышши музыкӑна пӗр хайлава пухма пӗлнӗшӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Неоклассика, авангард стилӗсене юратакансем Ҫамрӑксен театрӗнче лӑк тулли пулчӗҫ. Ушкӑн кӑҫал кун ҫути курнӑ «Алкоголь» альбомпа паллаштарчӗ. Тӑхӑр ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑнхи кӗвӗсен пӗрремӗш пуххи ку. 2012 ҫулта пӗтернӗ. Ҫавӑн чухне эпир Геннадий Айги хайлавӗсене ҫывӑх пӑхса тухнӑ. Пирӗн вӗсем пире те ҫывӑх чуна. Вот, халь Геннадий Айги ывӑлӗ Алексей Айги кунта пире ҫакӑн пек концертсем килсе кӑтартсассӑн ун музыкине пирӗн питӗ итлес килет. Вӗсен пархатарлӑ чӑваш халӑхне валли ҫакӑ питӗ хӑват паракан, туйӑма пысӑклатса, вӑйлатса пыракан концерт пулмалла тесе шутлап эп. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов.